TMTV cenelor torfóttun aijja 15 tarík Ogost 2022 sombaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ratidongor elakar mazé Cílhali buli hoiyóre fara asé dé híyanor dháke Mog bagi ar de military dormiyanor mazé larái soillé dé híbat Bormar militaryr ofisar só military ókkol becá-becí moijjé ar militaryr hás átiyar ókkoló becá-becí faiyé en hoiyóre Arkan Armyr torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kaintuk Kaiye boyan goijjé. Sagain Dengor Imabin buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé yó PDF ar de Bormar militaryr dormiyanot larái solédde laráir halotor hóbor. Bormar militaryr lidar Min Aung Hlaing ore Prime Minister hísafe nam estemal goríyore kessú insanor hókolla ham goré dé tonzim ókkole siçí leikké dé híyanore zoldittú zoldi kensel goríbolla National Unity Government e insanor hókolla ham goré dé tonzim ókkolore aros goijjé. Thailand ar de Cinar dormiyanot laráir traininor hóbor. Indonesia óite Amerika miliyóre ítarar loi bála dustiyana dec asé dé híin loi laráir training dedde laráir traininor hóbor. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Ogostor 13 tarikor mazé Ratidongor elaka Cílhali buli hoiyóre fara asé dé híyanor dháke Mog bagi ar de military dormiyanor mazé larái soillé dé héndilla Ratidongor elaka Dumbai buli hoiyóre fara asé dé híyanot ar de Mondur uttore Weladong buli hoiyóre fara asé dé híinor mazé yó Mog bagi ar de military dormiyanor mazé becá-becí larái soillé en hoiyóre Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kaintuk Kaiye boyan goijjé. Larái híinor mazé Bormar militaryr ofisar só military ókkol becá-becí moijjé ar militaryr hás átiyar ókkoló becá-becí Mog bagiye faiyé en hoiyóre Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kaintuk Kaiye boyan goijjé. Ratidongor elaka Cílhali ar de Dumbair mazé Mog bagi ar de militaryr dormiyanor mazé Ogostor 13 tarikot larái soliyóre baade zaga híinot asé dé pablik ókkolore Bormar militarye zulum goríbo dé inore báfiyóre fara híinor pablik ókkol ehón beggúlun fara sáriyóre Kudengkau Tension buli hoiyóre fara asé dé híinot zaiyóre sára loiyé en hoiyóre elaka híinottu manúic ókkole héndilla boyan gorér. Fara híinor mazé Mog bagi ar de militaryr dormiyanor mazé larái soliyóre baade ziín niki manúic solafira goittó dé rasta ókkol asé híinore keliyar bon gorí diyé. Bormar militarye ehón elaka híinor mazé military ókkol becá-becí aniyóre dola gorér en hoiyóre zaga híyanottu manúic ókkole héndilla hoór. Sagain Dengor Imabin buli hoiyóre town asé dé híyanor elakar Yimbon Thain buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Bormar military ókkol zaiyóre pablik ókkol mari felaiyé dé héndilla añcthuwa mora lac faiyé en hoiyóre zaga híyanottu manúic ókkole héndilla boyan gorér. Bormar military ókkol zaga híyanor mazé zaiyóre larái salai PDF or military ókkol dóijje dé híinore yó Ogostor 14 tarík binna helikoptar loiyóre loigiyói en hoiyóre zaga híyanottu manúic ókkole héndilla hoór. Ogostor 14 tarík binna 9 baze Yimbon Thain buli hoiyóre fara asé dé híyan ar de Palle buli hoiyóre elaka asé dé híinot Bormar military ókkol zaiyóre helikoptar diyan loiyóre adá gonthá foijjonto larái salaiyé. Larái salaiyé dé híbar mazé PDF or military kessú zohóm óiye ar kessúre ziyañta dóijje. Héndilla zohóm óiye dé ziyañta dóijje dé híinore helikoptar loiyóre hítara loigiyói en hoiyóre zaga híyanottu manúic ókkole héndilla hoór. Military ókkol zaigiyóre baade fara híyanor mazé añcthuwa mora lac faiyé, hítarare oin loiyóre fura diyé dé en hoiyóre elaka híyanottu manúic ókkole héndilla boyan gorér. 100 foijjonto military asé dé héndilla military híin Ogostor 11 tarikor mazé fara híyanor mazé goliyóre 20yan foijjonto gór keliyar fura diyé, maincór goru muc, kimoti cis ókkol lutfat gorí loigiyói en hoiyóre zaga híyanottún manúic ókkole héndilla hoór. Larái soillé dé thaimor mazé PDF or military fañs zon zohóm óiye, 10 zon ziyañta dóijje. Larái híbar mazé Bormar military 30 zonor uore moijjé en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla boyan gorér. Amerikar New York UN or headquarter or mazé ehón UN or conference solédde thaimor mazé conference híbar mazé uçíbolla giyé dé National Unity Government or zimmadar uggúaye Sára duniyar insánor hókolla ham goré dé baruwa tonzime Min Aung Hlaing ore Prime Minister hísafe estemal goríyore siñçí leikké dé híyanore mozbutor sáte kenkua gorí siñçí híyanore zoldittú zoldi kensel goríbolla buliyore National Unity Government or zimmadar híbaye insánor hókolla ham goré dé baruwa tonzimore aroz goijjé. Siñçí híyanor mazé Bormar military leader Min Aung Hlaing ore Prime Minister, Bormar Wenna Mon Lwin ore Foreign Minister en hoiyóre leikké. Duniyar insánor hókolla ham goré dé tonzim ókkole héndilla namore estemal goijjé dé inore sailé Bormar pablik ókkolore beizzoti goijjé dé endilla en hoiyóre National Unity Government or zimmadar híbaye elannama nelaiyé dé híyanor mazé boyan goijjé. 2020 Novemboror mazé bút goijjé dé bút híbare Bormar military ye kensel goríyore Bormar mazé military power ore hári roiyé dé military r hókumotore sára duniyar torfóttun ehón terrorist sontorasor dhái buli hoiyóre elan gorér. Crime against war crime, genocide goijjé dé genocide or asami en hoiyóre UN or Human Rights Council or torfóttun tara wang elan gorér dé thaimor mazé insánor hókolla ham goré dé tonzim ókkole Prime Minister en hoiyóre elan goijjé dé yián kanuni no. Hétolla buliyóre zoldittú zoldi elan goijjé dé yiánore kensel goríbolla buliyóre National Unity Government or zimmadar híbaye sára duniyar insánor hókolla ham goré dé baruwa tonzimore elannama nelaiyóre aroz goijjé. Ehón National Unity Government ore sára duniyaye support gorér, bol der. UN or Security Council, UN or conference, UN or Secretary office or torfóttuno National Unity Government ore tara wang hókumot hísafe mani loibolla ham gorér en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Hétolla buliyóre sára duniyar torfóttun insánor hókolla ham goré dé baruwa tonzime Bormar military leader Min Aung Hlaing ore Prime Minister hísafe nam estemal goijjé dé yián añárattú golti óiye en hoiyóre sára duniyaye zane fán zoldittú zoldi elannama nelaiyóre kensel goríbolla buliyóre National Unity Government or zimmadar híbaye elan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Goto hailla roibare Thailand adde Cina miliyóre larair training uggúa diyé. Larair training híbar mazé Cinaye larair plane ókkol, bumbari goré dé gom gom plane ókkol di feçáiye en hoiyóre Cinar hókumotor torfóttun elan goijjé. Larair training diyé dé híbar mazé plane loiyóre larai sala dé inor training, théngor larai sala dé inor training ókkol cámil asé en hoiyóre Cinar defense montirir ofisor torfóttun website or mazé boyan goijjé. Devil Construct buli hoiyóre nam diyóre, zibá niki Cina de Thailand miliyóre larai training diyé, training híbare Laos or border or dháke Thailand or uttor side e Thailand or military r gáñthi asé dé gáñthi ekkánor mazé training diyé en hoiyóre Thailand or hókumotor torfóttun elan goijjé. Larai training diyé dé híbar mazé Thailand or torfóttuno gom gom plane ókkol, bumbari goré dé plane ókkol, ar ducmon ókkolor hóbor loi fare dé héndilla plane ókkol di feçáiye en hoiyóre Thailand or hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla Indonesia de Amerika, hítarar loi bála dustiyana dec asé dé hín loi miliyóre házar házar military ókkol cámil goríyóre, asóli gulir dana ókkol mariyóre, goto cukkurbare larair training uggúa diyé. Taiwanor elekare ocánti goríbolla kucíc gorédde, fosad goríbolla kucíc gorédde, inore sóole dé hé hísafe larair training ibá diyé dé en hoiyóre Amerikar military general uggúaye boyan goijjé. Indonesiar mazé larair training dedde híbar mazé Amerika Indonesia óite hítarar loi bála dustiyana dec asé dé hín beggúlun miliyóre larair training híba der en hoiyóre Amerikar military r uggúa general John Aquilano hóde híte boyan goijjé. Cinaye Taiwanore domki der, ar Taiwanore ocánti goittó sar, Taiwan loiyóre fosad tuar, inore sóolibolla buliyóre ham ókkol in gorídde en hoiyóre Amerikar military general híbaye boyan goijjé. Amerikar lamar parliamentor ukkata Nancy Pelosi Taiwanor mazé sófor goijjé dé yiánor babote Cinaye becá bicí guccá zahér goríyóre Taiwanor elakar mazé larair training diyóre baade ehón Amerika, Indonesia, ítarar loi bála dustiyana dec asé dé hínor házar házar military ókkol loiyóre Indonesiar elakar mazé larair training ókkol diya dóijje. Amerikar military general híbaye héndilla boyan goilleyó, Indonesiar military uggwá general Andika Perkasa hoó de híbaye boyan goijjé de héçe Cinaye Taiwanor elakar mazé larái training diyé de híbare juab didde hé hísabe larái training ibá didde no. Hámica didde larái training, larái training ibá dibar ek bosór age training ibá dibolla buliyóre budget uddúa nelai raikké en hoiyóre Indonesiar military general híbaye boyan goijjé. Larái training diyé de híbar mazé Indonesia, Amerika só hítarar loi bála dustiyana dec asé de 14wán dec cámil asé. Military beggúlun 5000 foijjonto miliyóre larái training híba diyé en hoiyóre elan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.